بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi d dders wis 6 من دروس شرح الرسالة لابن أبي زيد القيرواني رحمه الله تعالى. Nenna-d di lḥelqa-nni iɛeddan, newweḍ-d إلى قوله تعالى: واستغنوا بما أحل لهم عما حرم عليهم. قبل ذلك, i nebder-d inek وأعذر, dagi bac ad nbeggen yiwet n laya, attan di surat Nnisa, laya 165, رسلا مبشرين ومنذرين. Mbeɛd acu d-yenna Rebbi subḥanahu: لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. معناتها ربي سبحانه عز وجل أرسل النبيين وأرسل المرسلين فأقام الحجة على الناس، بدءا من أصل الأصول وهو التوحيد، كما في سورة الأنبياء آية 25: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Meɛntaha Rebbi iceggeɛ-d imceggɛen, les prophètes, les messagers. Nenna-d s teqbaylit isem-isen imwellhen n talsa. Iceggeɛ-iten-id, ixtar-iten, iceggeɛ-iten-id. Aneggaru Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Iden Rebbi subḥanahu izmer ad ɣ-iḥaseb yawm lqiyama, ad iceggeɛ-awen. Ceggɛeɣ-awen-d abrid yenǧer, abrid iban, leḥlal iban, leḥram iban, kulci iban. Mbeɛd, ass-agi ad nebdu من قوله، يعني، ابن أبي زيد القيرواني في الرسالة: أما بعد. Dagi tura yebda yekcem di lmuqeddima-ines. Nenna-d Ibn Abi Zayd al-Qayrawani ilul deg useggas n 310 lilhijra, 310. Immut 386, 368 lilhijra. Meɛnah, acḥal-agi leqrun, walakin nniɣ-awen-d rrisala-agi d agerruj ameqqran di tmussni n lfiqh i sɣarayen lejdud-nneɣ zik. Yakk timɛemrin anda tebɣiḍ, asmi tella tmussni tesɛa azal. Asmi tella tmussni s wazal-is. Ma ttɛawadeɣ-d awal-agi ay atmaten, bac win ur t-nessin ara ad t-isel, win t-islan ad t-isel, belli akka i llan lejdud-nneɣ, sɣarayen rrisala, ḥefḍen-tt u sɣarayen-tt. Sidi Xlil, Muxtaṣar Fiqhi li Xalil, sɣarayen-t, Ibn Ɛacir, sɣarayen-t, Tajerrumt, sɣarayen s teqbaylit-nni taqurant, ssawaḍen tamussni i yimdanen merra. Tura, ma akka teḥṣam, lḥemdullah, ad nettemɛawan cwiṭ cwiṭ, ddurus-agi n lmasa, tagi d ssunna i d-yeǧǧa Ccix Ɛmer, fell-as yeɛfu Rebbi. Ixeddem ddurus ḍḍuhr. Am akken ixeddem, yesɛa tlata n ddurus deg wass. Alors, atan msefhameɣ akked lmacayex, yeɛni mkul letniyen ad nemlil, ad nexdem rrisala. Walakin lḥalqa d-iteddun, ncallah, ad nexdem Sidi Xlil. Ad tuɣal yiwet letniyen i rrisala n Ibn Abi Zayd al-Qayrawani, letniyen tayeḍ i Sidi Xlil. Akka ad lḥun i sin yid-sen, ncallahu taɛala, mkul letniyen aql-aɣ yid-wen kra n dqiq kan akka, gar ladan akked liqama. أما بعد، أعاننا الله, izwar kan s iqra iɛawen Rebbi, xaṭer d Rebbi i yettɛawanen. أعاننا الله وإياك, yakk, yeɛni يخاطبنا جميعا, win yeɣran meqṣud s dduɛa-agi, ad ɣ-iɛiwen Rebbi, ad ɣ-iṭṭef Rebbi afus. Yenna-d: على رعاية ودائعه, ad ɣ-iṭṭef Rebbi afus, ad ɣ-iɛiwen bac ad neḥrez lamanat i ɣ-d-yefka. Rebbi yefka-ɣ-d lamanat. Lukan d yiwen deg-neɣ ad yeǧǧ aportable i yiwen, d lamana, sin aportable, ḥader-it. Ma teǧǧiḍ-as ṭumubil, ma teǧǧiḍ-as ddheb, ma teǧǧiḍ-as, ẓriɣ ara amek, zzayla, neɣ ay ḥaǧa, lamana, tt-yeḥrez. Haw Rebbi yefka-yaɣ-d nniɛam timeqqranin ad iqqar ḥrezet-tent. Lwada'iɛ. Aṭas n lwada'iɛ. Lwadiɛa tamezwarut, mačči bittertib. Ssemɛ. Yefka-yaɣ-d Rebbi ssmeɛ. S umeẓẓuɣ, xaṭer ssmeɛ d netta i d targa tamezwarut n tmussni. Ma d-yal yiwen ar ddunit-agi, d tameẓẓuɣt-is, qbel ad ikcem lakul, qbel, d tameẓẓuɣt-is. Ad irfed tamussni, ma yelha irfed-it, ma diri-t irfed-it. Lidalik, ssmeɛ nettwalas fell-as, xaṭer d lamana i ɣ-d-yefka Rebbi. Yefka-yaɣ-d Rebbi lamana nniḍen d iẓri. Iẓri d lamana, ilaq ad tt-neḥrez. Lwadiɛa. Yefka-yaɣ-d Rebbi iles, daɣ d lamana, ilaq ad t-neḥrez. Nṭeq-d s yiles-ik ayen yelhan, mačči ayen yellan diri-t. Ayen yelhan, mreḥba. Ma diri-t, diri-t. Ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan? Xaṭer s teqbaylit ggaren-as lemtul, d iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda. Lǧerḥ ittɣizi iḥellu, yir awal ittɣizi irennu, yir awal iqqaz irennu. Ansi ɣ-d-kkan akk lemtul-agi? Ṭṭfen-ten-id akka si tmusni i fehmen, si lecyax i yettderrisen di tcerɛit, serrḥen-as s teqbaylit d awal zeddigen yeṣfan. U qqaren awal, awal, awal ibennu yetthuddu, awal izzizdig yesluɣu, awal yettawi-d ccwal, yettawi-d talwit, awal. Lidalik iles d lamana, ul d lamana, allaɣ, leɛqel d lamana. Yella win yessexdem leɛqel-is di txeṣṣart, deg uhuddu, yessufuɣ medden si ṭṭaɛa n Ṛebbi. S leɛqel-is, tamusni-is, leqraya-is, yettawi-ten deg yir abrid. Non, d lamana, ilaq allaɣ-ik tessexdem-it deg wayen yelhan. Ṣṣura-inek merra, le corps akken ma yella, iḍarren-ik, ifassen, ila axir, amek nekni tikkelt-nni iɛeddan, tura mi d-nusa neẓẓal f iḍarren-nneɣ, nekni nif aṭas lɣaci. Ɛla laqal nif ugad ileḥḥun s la chaise roulante. Ɣas ad yebɣu ad d-yas, ur yezmir ara. Nekni akken ma nella, nusa-d f iḍarren-nneɣ, le transport d iḍarren-nneɣ, lḥemdulillah, d nniɛma. Wagi yenna-yak, على رعاية ودائعه. Mbeɛd acu ikemmel? وحفظ ما أودعنا من شرائعه. يعني من أحكامه الشرعية. Daɣ mačči kan d lecɣal-agi yakk i ɣ-d-yefka Ṛebbi. Yefka-d Ṛebbi ayen nniḍen, yefka-d tacerɛit. Yenna-k wa d leḥlal, wa d leḥram, wa yelha, wa diri-t. Neɣ ala, llan lecɣal diri-ten, llan lecɣal yelhan. Iweṣṣa-ɣ-d f tezdeg, d ccerɛ i d-yennan. Iweṣṣa-ɣ-d f leqder, d ccerɛ i d-yennan. Iweṣṣa-ɣ-d f tẓallit, d ccerɛ i d-yennan. F Remḍan, f lḥiǧ, f lɛumra, f zzakat, leɛcur, tedduḍ akk, akk, akk. Akk win tigi isem-is ccariɛa. Xaṭer Ṛebbi yenna-d fi surati Lǧathiya, الآية 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Xaṭer win ma yeffeɣ abrid, akken yehwa-yi, ixaq qqaren medden. Akken yehwa-yi. Ma ifat yiwen yeqqar yehwa-yi, dayen acu txedmeḍ? Yehwa-yi, akken yehwa-yi. Ad yessexṣar, ad yetthuddu, ur yezdizdig ara, ad yexdem acu yebɣa. Ad tenṭqeḍ fell-as akkenni akka. Wagi qqaren-as lhawa. Lidalik Ṛebbi yenna-d fi surat Lǧathiya, slam-as i laya 18. Lidalik llant ccaraɛ. Ikcem yiwen ssuq, ur yeskiddib ara. Ma yella ṭumubil fkan-as 50 melyun, ur s-iqqar ara fkan-iyi 70 melyun. Yeskaddeb, yerna 20 melyun, d leḥram. Ma yella mačči première main, ur s-iqqar ara première main, ilaq ad d-yini tidet acu yellan. Neɣ ala, jmaɛat lxir. Mačči daɣ lɛeb cṭerṭek, ḥrac, qfez, tigi akk, c'est pour ça lbaraka. Daymi tettruḥu lbaraka, ma truḥ lbaraka bqa ɛla xir. Lidalik akk tigad isem-is n ccariɛa, akka ɣ-d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. وحفظ ما أودعنا من شرائعه، فإنك سألتني أن أكتب لك جملة مختصرة. بالنسبة للسائل الذي طلب منه، عادة العلماء ma d-neṭqen ula s-ini aru-d, dɣa ad arun. وهكذا فعل معظم الفقهاء. Ad s-inin aru-d, dɣa ad yaru. Xaṭer wagi lukan t-id-yura ur t-id-nettaf ara. Lukan ixdem-it kan d dders, iǧǧa-t, ur t-id-nettaf ara. Ccix Arezqi Cerfawi, win fi ssma n lǧameɛ-agi, Si Cerfa Mehlul, seg imusawen imeqqranen. 1938 yekfa ccerḥ n Sidi Xlil. Xedmen-as tameɣra annect-ilat, tameɣra n tmusni. Xaṭer tteḥtafalen s tmusni. Tamusni ilaq ad as-nefk azal. Si dalika, yenna-yak, من واجب أمور الديانة، أمور الدين يعني، مما تنطق به الألسنة. طبعا، الأحكام الشرعية تنطق بها الألسنة، d iles. Ad d-tiniḍ rriba d leḥram, rrecwa d leḥram. Ɣas semman-as lɣaci lemleḥ ufus, mi d leḥram. Matalan, leqder yelha, tidet telha, ṣṣfa yelha, dagi akk d iles, d netta i d ṭṭerǧman i d-issufuɣen leḥkam-nni ccerɛiyya. Mbeɛd, وتعتقده القلوب, meɛnetha ayen izedɣen deg wulawen ɛaqidatan, xaṭer ulawen d akufi ijemɛen aṭas n temsal. Ama d liman, liman deg wul, lxuf n Ṛebbi deg wul, kulci akk, lqanaɛa deg wul. Ayɣer qqaren ifellaḥen akin leflani yerwa wul-is? Tjerrbem di ddunit, ad tafeḍ yiwen ur yesɛi ara tawant. Ayen i s-tefkiḍ akini drus, ma tefkiḍ-as adrar n ddheb, adrar n ddheb akini rnu-yi-d wis sin. Tefkiḍ-as asif n lfeṭṭa, akini rnu-yi-d wis sin, wis tlata. Walakin ma yella ul-is yeččur d lqniɛa, dɣa yerwa. Ma yella yefka-yas Ṛebbi lxir, ad yefṛeḥ. Ma yella yefka-yas cwiṭ akini lɛafaf u lkafaf, tella lqniɛa. Win yesɛan ul yeččuren d leqniɛa, am netta am win ikesben ddunit merra, akken i s-yenna Ccafiɛi: إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. Mbeɛd inek: وتعمله الجوارح. Lǧawariḥ, ifassen, tiṭ, iles, wigi iḍarren, wigad-agi merra d ixeddamen n wul. Les fonctionnaires, neɣ ala? Lukan ulawen-nwen ur d-usin ara ɣer lǧameɛ, wellah ma tusam-d. C'est bon. Fehmtu rrisala? D ul, d sselṭan. Ayɣer qqaren i teqbaylit: anda yezwar wul, iḍfer-it uḍar, neɣ idbeɛ-it uḍar. Yiwen yezwar wul-ik ɣer lxir, truḥeḍ ɣer lxir. Yezwar wul-ik s imeɣban, ar tuǧǧal, s imuḍan, ad truḥeḍ. Imi yella yiwen ul-is ur iruḥ ara, ur yettruḥ ara. Lidalik, d mas'ala muhimma. Mbeɛd yenna-ak: وما يتصل بالواجب من ذلك من السنن. Ṭabɛan, lwajeb, llant ssunan, tigi akk ستشرح إن شاء الله في مستقبل الأيام. Mbeɛd, ومن مؤكدها, llant ssunan lɛadiya, llant ssunan lmu'akkada, nnawafil, llant nnawafil, tura ad ikcem yiwen iẓẓal rkaɛtin, tagi d nnafila. Nafila, taḥiyyat lmesjid, nnafila. ورغائبها. Lefjer, taẓayt lefjer. Tin isem-is raɣibat lfejr. D rraɣiba. وشيء من الآداب. Meɛna ma yiwen taẓallit yesɛa-tt kullec, ur yettwarebba ara. Mbeɛd, amek anda tklaṣiḍ? Ad tafeḍ yiwen modèle